Wazalendo watukufu wa Komori, rahma na amani wo dju yanyu nazimwendeleeni. Nurenge shabaha nipveheze ntsosa za salamu zahangu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngunadjele komba pvanu mliyo nganyi wanono, ranyire ze famiyi zahanyu, inshallah. Kwezi watukufu wa Komori, inde ntsi yahatru, na wadjau, wadjibu, ika ridja pvanu, ini djoka ngwandzo ye ntsi yahatru harumwa heri, ngasi ndaye, ini mndru djoka bali ya shari harumwa ye ntsi yahatru, e mndru uwo karitsi ndaye. Kwezi, ha hutuba pvanda ya mwana yaho usiku wa lelo, bwana Monsieur le Maire waho mdji wa ezi wa Moroni, Mngu nadjaniliye, ikeze anzima ikao ndo wazitriya ndziani, zidjo faidisha ye ntsi ne mwanantsi, ngaridjo uka pvadzima nawe, kamgwapvendze. Monsieur le Maire hutowa hutuba pvanda ya mwana ya uonesa ze taabu ndziro ikao ndo zirema harumwa o mdji wa ezi wa Moroni, hususwani ne magari ikao ndo yabaya ze ndziya ikao ngasi ndawe, hauka izo kweli miraya mindji, magari yanu yahantsiwa, holiho ya uka pvadjiri ya aksida mndru yatrawe, sha kapvatsi mbapvi hanu pva utraliya, he magari ikao, yantsi magari ikao ngendao. Mashallah, yo ngasi ndawe, nasi ngaridjo husaidia. Sha, Monsieur le Maire, pvanu izo nakandza ndje nuhambiye, pvanu hutuba zindji zo kazina mradi. Mndru udjo ukana hutuba mbili ndraru, mndru hazidungu zifaidishe wakazi wa Komori, nge mndru hadjwendjeza mada ya saya. Haukaya, e masikitifu madziro, Monsieur le Maire, ngamunikwa harumwa suala la uonesa pvala ya ukaya yo tsi mbi, mana huonesa ukaya ngarandzao rende mbio, ritowe mbapvi ze kambizi zilo ho miraani, ikao ndo zihuzao na hau ya bange, na hau ya mvinyo. Mashallah, yo tsi fikira mbi. Sha Monsieur le Maire, izo watsuyelewa, ndo uka ika ubidi ukentsi ushike ntsu fikiri ukaya, epvanu wana wanu wa maha 15, maha 16, wavurao bange, wanwao mvinyo, ezinu ngazidjao ha hindri? Izo ndo pvahanu watsupvembeya, Monsieur le Maire. Haukaya, eza sababisha zinu ziliyo, inu indru shambwao éducation, Monsieur le Maire. Kuna udjuwa lelo wambe ukaya, rikentsi pvanu ridjo amba wo fujari uliyo lelo, wanu ndo watoto wavurao le bange, wanwao ne mvinyo, harumwa ze kambizi ikao ndo zilo ho miraani. Ribakisha na hindru shambwao éducation. Haukaya, izo nandzo nuhambiye Monsieur le Maire, izo nakaufikiri, ndo uka lelo ngarifikiriyo namnadje. Lelo inu ze logement zilo harumwa o mdji wa ezi. Lelo inu mndru Mwitsandra mdjini, au mndru Mumde, au mndru Mumkazi, kwa uka lelo nge harumwa idara sha daula, yalona jumba, ha? Liliyo Moroni. Na pvanu, ze nyumba zinu ziwahwa, sha za usaidiye djo kahala hule, hadja nge uyenshi harumwa ye ntsi yahatru. Sha logement ya mndru Mwitsandra, logement ilo na mndru Mtsutshini, logement ilo na mndru Mumkazi. Eba kedjadja tsika ufikiri uka Monsieur le Maire, ngwendo wahundra nene daula, mrashawiri, mrenge ze logement zinu, zirenge o wana waliyo Moroni wadjendao, pvarengwa mafundi wa dini, wende wasomese wana wanu. Haukaya pvo, yo nde shidjo sababisha lelo watoto wanu wake kwapoteya. Sha lelo wana walo mbaha, harumwa mdji wa ezi wa Moroni, Watsona utundi. Iyo ndiyo naka ufikiri uka monsieur le maire, ngodjo pvanu wambe ukana rangu lelo, ngarirengao ha anzma, ritriyao harumwa mdji wa ezi wa Moroni, ho fudja rulio harumwa mdji wa ezi wa Moroni. Ikao unu mdji wahatru sontsi pia. Ngarirengao ze logement, ritsahe mafundi wa dini, wadje wanike wana wanu éducation. Yo ya mwando. Tsika ufikiri uka monsieur le maire, ngotriyo hatuwa ya uka lelo yinu, wo ukrimineli uliyo, no wanashe wahatru ikao kwadja timu maha, wadjirenda mbaha, rangu lelo ngaritriyao sharia, karidjamba pvatsike ze boîte, sha rangu lelo mwanamshe yatsulolwa, mwanamshe yatsutimu maha, mwanamshe uwe karimparisa balini, e mwanamshe uwe ngaridjo humrenga hatuwa idjo uka ndziro, monsieur le maire, izo ndizo raka ulinda nizo. Hauka lelo yinu, monsieur le maire, enda Selavi, wende waone wanashe wahatru watsutimu maha, no wanashe watsulolwa, wendao wazi harumwa e boîte ya Selavi. Rika ufikiri monsieur le maire, izo ndizo waka udja lelo, udje unike twamaa yaho wandru wazao wana wanu, ya ukaya rangu lelo, haina mwanamshe yatsulolwa, haina mwanamshe yatsutimu maha, e mwanamshe uwe yapariswa balini, o handru zahe ngwadjo unikiwa, wadjo urengewa hatuwa. Yapvo yao dala malezi, monsieur le maire. Sha monsieur le maire, kuna udjuwa lelo udje wambe ukana ze garage za fantôme ziliyo mo ndziani. E pvanu wenga mwandzao wandru wafanye. Ha? Pvanu e mana ze garage zilo za fantôme, monsieur le maire, ndapvo yakarawe, remba ezi ulo weniyo, wo ma fantôme, apvo lazima wanantsi warendehe ma fantôme. E pvanu lelo yinu, rika ufikiri uka monsieur le maire, ngotowo hutuba na hatuwa ya uka rangu lelo, ngarendo mbiyo, ripare e magaragiste waliyo mo ndziani, ya ukana lelo inu ngasina place, ngarendo rende rapange place, o wandru ma mécanicien walo ho ndziani wanu, wadje wende harumwa e place iyo, haina mndru yende yarenge mbapvi hanu ya kentsi, esa ila ridolipva harumwa e mera ya Moroni. Rika ufikiri uka monsieur le maire, lelo yinu harumwa e magari ikao ndo wamba ukana yalo mema, yalo harumwa ze trottoir, ya ukana yaba yatsibakisha harumwa ze trottoir, lelo yinu ngodjo ukana wandru wendji waliyo Moroni wadjiri nyumba, pvo rono mndru ani, haina mndru katsitsoshinda yahundra pvahanu ya ulaza le gari lahahe. Namnadje rafanya ukana ngasina parking, sa inu, e magari harumwa zone fulani na zone fulani, e magari yanu ngayendo yafanywa parking, yadolala yapvo, ngapvadjo urengwa ma sécurité, wadje wadopvirile magari yayo, esa iyo, mndru hamakinisho ukana e djwapvo tasi, e batterie yahe kena uparisa ihibwa. Apvo esa iyo monsieur le maire, utowa chômage, hauka e police municipale ngepviriliyao e magari yahatru, ibakisha, est-ce que ngarifanyao contrat, ridolipva ha mwezi, hau ridolipva haina usiku? Esa iyo, apvo rihifadhwiha ze mali zahatru, pvanyu ngamhundrao, pvatru ngarihundrao. Izo ndizo raka ufikiri uka monsieur le maire, harumwa ma conseillers, uka pvanu rimwambiyani ukana, dhwamana hama nda zinu mtsona ma conseillers, ngamdjo udjizingamanya. Monsieur le maire, rika ufikiri ya ukaya, harumwa e hutuba mbali na mbali, waka udjaniyo pvanu lelo, ya uonesa ukaya, rangu lelo, rangu lelo, e ntsi yahatru, opvahanu ya waswili, lelo inu ngarendo mbiyo ritowe magari ya mabombo harumwa ze trottoir. Sha ibakisha, ye projet waibaliya, eke magari riyatowa mo ndziani harumwa ze trottoir, projet hindrini monsieur le maire waibaliya? Hauka zinu, député Fatahu hazifanya, e mfaida undriha hindri? Bana yo rimwambiyani ukana monsieur le maire, raha ze trottoir zaho mdji wa ezi wa Moroni, raha wedjaka huparisa budget, hau ani, hau ufanya appel d'offre, ye daula wahusaidiya, ze trottoir zaho mdji wa ezi zilekeziwa, Izo ndrabo, be she magari riyatowa piya, sha apvo kutsina hata udjofanya, Monsieur le maire. Horenga peleo be madjaya. Yo katsina faida, parce que yo tsudjorudi yavuriziwe nkado ya pvili harumwa ze trottoir. Eka lelo, Monsieur le maire, e anzima wayirenga, na mi ngamdjo humbisa, ritowe magari ya mabombo harumwa ze trottoir, she ndrongoo tsi ndo uka rirome mapveleo, ridje ripveye. Fikiri ye namna ya ulekeza ze trottoir harumwa mdji wa ezi wa Moroni, zikena mbaswana. Ba pvanu eka ye Moroni, ze trottoir kazitsi, mwende mwala mafulweri harumwa rond-point, yapvo kudjalekezo mdji wa ezi wa Moroni, Monsieur le maire. Kwezi, Monsieur le maire, wadjibu rihurongoze. Rihwambiye ukaya, ze anzima walazimu zifikiri, fikira za éducation, nde malezi. E pvanu nyi ngamfikiriyo ukaya lelo inu, eka mwende mbaze kambizi harumwa e miraya. Ezo nde zidjoka usababisha lelo o watoto wanawashe, au watoto wanaume wake kwa vurubange, wake kwa no mvinyo. Le suala kalitsi yapvo kwezi. Monsieur le maire, ye ntsi inu rirumwa ni wendji, raha redja karizalwa pvaka madhwamana wakahendese ntsi inu. Ridja rizalwa madhwamana wahendesa we ntsi inu. Monsieur le maire, unambiye, ye waziri, yalewa yenda yarenge igongo yenda yarema mwananya. Kapvatsi. Nwe mawaziri waka ulewa, waka unwa mvinyo, waka uvura bange, hata lelo ngwano mvinyo, ngwavurao bange. Ehe, ye mdzima ya paro, yenda yatabisha mwananya ndo. Kamna udjuwa, Monsieur le maire, udje wambe ukaya, ngamziyao, o watoto wa riali 200 wendzo wende wahule mnatwibu wa bange wa riali 100, no apvo edhwamana sa hulu sashe ya bange, e hantso dahoni haye. Yapvo ngamwandzao mtabishe, e wa riali 100, Monsieur le maire. Sha iyo tsi éducation, Monsieur le maire. Monsieur le maire, éducation nda inu rimwambiyaoni, na mundreze namna ba tsi haki. Mwanamshe wa maha 16, mwanamshe wa maha 15, yadjihundrao c'est la vie. Wazi, wazi, wazi. Ehe, e mwana wende hende hamitsiwa. Mwana yenda balini, yenda yamitsiwa. Mahakama lelo ngamdjoka urenga jukumu, mwambe ukana mndru ha viole. E mndru ha, apvo mndru hamviole, hau hadjiviole. Mndru yapvanayi, yenda balini. Yapvo haviolewa, hau hadjiviole. Kwezi mahakama ya Komori. Pvo nge ngarihuparao, Monsieur le maire. Ngariombao Mngu rihusaidiye. Ze fikira ne ze anzima wazitriya ndziyani, ba hakika Mnyezi Mngu surtout hakuu, nde magari kao katsuhenda. Hata yaliyo, ngamtsounika mfano hama Cap de Lion. Cap de Lion huono, be sha mndru yadjwandza atawe mna mwana, mndru yapviriliye mahala hundrwa shina, sha e magari yayo yende yahantsiwa. Nasi ngariombao, Monsieur le maire. Izo wahamba, zikena mshindzi, zikena mendeleyo, sha Monsieur le maire kadwapvili, eka mndru hadja pvanu mndru ngufanyo hutuba zindji, mndru kadokana hutuba zindji. Udjodjuwa lelo inu kene hutuba yahe magari. Udjodjuwa lelo kane uhuye hutuba yaheze kambizi. Sha nge bidiyo pvake ndzima idjoka harumwa mendeleyo, hauka muaminu ka Monsieur le maire, eka Mnyezi Mngu nadjaanlie unikwa budget ya ulekeza ze trottoir zaho mdji wa ezi wa Moroni, ba muaminu kana eka trottoir ilekeziwa, tsiwono mndru yabaliya sashe ya madjaya yadje hantsi pvala, wallahi ngamdjofa dami naye, sha ngudjo idjusa. Kana uye hantsi pvala. Sha eka nde ze trottoir ziliyo hama trottoir zifungwao mbuzi, Monsieur le maire, haina mndru ngudjo vuriza madjaya. Nge kwezi, Monsieur le maire, ngarishukuriyao ye hutuba pvanda mwana ikao ndo wayamba, sha ika wadjibu pvatsu, ridje riwonese, izo ikao ndo radjo handza, rihusaidiye, rike pvadzima, ha? Rike pvadzima ili ridjuse entsi yahatru inu. Hauka handani handani kuna udjuwa, lelo inu udje wambe ukana ze garage nge bidiyo zirohe ho ndziyani. Yapvo mndru prévoyez, mbapvi hanu, pvaukana lelo inu, e mamécanicien walo ho ndziyani, ngariwatowao riwapvehe pvahanu, wende wadjitsahe, ngwadjodjo wadolipva. Sha ngamdjoka uritowa ho ndziyani, No kamtsushinda mwabua société, hau bambiza entreprise, ngamdjo kodja mritowa ndziani, madama karitsurema milango ya siasa. Ngamono hama ngedjo fa sankule, monsieur le maire. Ngedjo fa sankule mana mi wa mwando. Mi wa mwando. Wandru wadjo kautihana harumwa ze garaji za ndziani. No kamtsina pvanu pva uripveha. En tout cas mi wa mwando. Ngamdjilaho ya uka mi wa mwando, na mi tsidjipanga, wala kapvatsi mndru djo nitowa ndziani, nikeka nifanya hazi, na undra riali djana narumia. Ngemba pviyo, ntsutoreya. Sha ngamwambo kaya, na mtsahe anzima nyindrwadjina, hau mtsahe wandru wandrwadjina, wadjo kubali sha tsi ndami mimi. Emba pviyo ngamdjini ko anzima, uka tsi ndami mimi. Halafu kadwa pvili, monsieur le maire, urudi ufikiri, ba yo tsi mbi tsena, e magari yalalao ho Badjanani, harumwa mo ndziani hula, be sha nda hunu Kalaweni. E magari yao ngayadjo dja yehantswa hunu, pvehantsiwa ma sécurité yapvo. Hena mndru yadolipva riali djana, yapvo le gari lahe ngilo sécurité, le gari lahe kalina uhibwa batterie, kalina utolwa pine, yapvo hupvunguza chômage, monsieur le maire. Izo ndizo ndru kantsi wakantsi wafikiri, e namna ya ulela entsi, e namna ya udjusa entsi. Kwezi watukufu wa Komori, ba ntsuandza ridoka wale, ngamdjiyo mbapvi harumwa le suala lahe emba directeur yahe le daho la SONEDE. Ola yaka udémissionner djana. Wewe ukana haki. Ukana haki udémissionner. Haukaya masikitifu madziro ndo ukaya kudjaeleza wa Komori esha sababisha udémissionner wo. Mana pvanu eka mndru ngu démissionner, mndru udjo démissionner ukana mimi bo wa Komori, tsehantsiwa pvanu ne muhuu wahe daula, harumwa le shirika linu, la ukana endese, niko wakazi madji, niko wakazi mwenje, idja zila dhwamana bidi nikiwazo, ilo wakazi wahundre ze faida, ntsunikiwazo, yapvo ngetsonokana kairi ndémissionner, ne ndzangu. Sha Fuadi Gulamu, udja urenge mapesa he ntsi inu, wende huwa ha château, ulola he ada. Ha? Lelo ngawe mndru heze mali zahatru. Halafu lelo ngodjo wambe ukana ngo démissionner, ukana haki udémissionner, hauka zinu nda zila zaho wababa, wenda harumwa e maulida ya Ntsaweni, wenda watsuka udjo usoma, sha pvala huono e tartibu ndaika, pvadjaka tartibu katsi ndaila, ndo mndru uremwa ni swafurwa, yadjivurize pvontsi. Apvo lelo yinu bo Fuadi Gulamu, horenga ze mali zaho wa Komori, udje ulole he ada, uwahe majumba, lelo udo pvira wamba ukana ri hudémissionner. Epvanu hudémissionner zadjiri hindri? Sha ukana haki ya ukana, embaye zinu, riwambiya ukana henye, haina mndru démissionner, hau hena mndru roha harumwa shirika, nafanyiwa saisie, ya saisisewa, wandru wadjuwe, eze mali yawaha ze château zinu hazundru ndapvi. Sha pvo yaka wanu wedzi hama ndanyi, apvo lazima mwanyise sawa. Fuadi Gulamu kudjadjo paro fungwa. Hauka wanu wo wedzi hama ndawe. Ukana haki udémissionner. Halafu lelo kuna udjo djo amba ukana, bo wa Komori, almuradi mimi ngam démissionner. Haki. Wahiba ze mali zahe ntsi yahatru inu, sha Mnyezi Mungu ngudjo mtrani mabwade madziro. Bo wedzi wendza shonga. Mtsentsu kane majumba yahanyu yayo. Yawo majumba mlalao Mnyezi Mungu ngadjo udjo moha. Yamwamiyeni, ranyi ro wana hanyu, reze famiyi zahanyu. Haina dhuluma, haina dhwalimu, la dhulumu ye ntsi inu ne mwanantsi, Mnyezi Mungu nadjenliye, haina Mnyezi Mungu nadjenliye yapvehe radu, ze nyumba zahanyu izo zimwamiyeni, mfariki, na apvo mwaifa mdo fa makafiri. Kwezi watukufu. Ngamina masikitifu madziro, pvo lelo inu niwonao mndru zuki wangu, mndru mze wahangu, yarendeha djimezi. Parce que pvanu lelo inu, e masikitifu madziro, mi ishiya bwabwa la bwizi dume. Ani kawendo pasheni, amina bwabwa la bwizi dume tsilo bo wa Komori. Sha mina bwabwa la djimezi tsilo, langwao Mansuri, ho mdjini Dembeni. Masikitifu madziro. Ebo Mansuri, hakika Mnyezi Mungu ngodjo uhakikisho ukaya, pvanu kadja ulwaya. Na Fanu haulwaya. Uhakikisho ka Bapale kadja ulwaya. Na Bapale haulwaya. Yewe kudja ishiya. Pvo waka udéfendre. Ha? Wola yaka ubidi yake. Tsudjuwa nambedje. Oka lelo inu si mumwambiyanu kaya. Mwengoni mwe ntsi yahatru yandja shonga. Lelo mdru dja Belu. Ya lazimu yake défendre wa makoya madjimbi. Hauka we mdru yakaze kaderi neze sifaderi. Lelo hari hadja ngupviriliyo kola bunduki. Ngena mwone bwa Komori. Pvo yatsuka lelo Belu ngupviriliyo kola trindi. Hau kola djimbi. Hau kola mwa. Mdru yaka harumwa ze sifaderi. Sha hari hadja lelo ngupviriliyo kola la bunduki. Halafu Belu bo Mansuri. Hauzisiwa, hamba Bapale, oyi mdru ikao hakandza yadje yafanye ndrongoo, haremwa ni malezi, baada pvo yaremwa ni malezi, hakompanyewa no wananya, hodjo ndziani, hafariki. Ehe, epvo yafariki. Yapvo ndo tsoka watsimbe ngama wamlatse, he Mansure, Mansuri ngawe mdru mduhazi. Na urisa mi ngamtaabiho. Pvo ndjo pvanu nambe Mansuri mmezi. Hau Mansuri djimezi. No apvo we mruzuki wangu ikao ne huo na sirika uhadisi. Nge kwezi watukufu wa Komori.